Muy buenos días, mi nombre es Yanibel Bautista. Estaré haciendo un tutorial de cómo hacer un palo de lluvia. El palo de lluvia vamos a necesitar pegamento, un cono, papel y algunos adhesivos para decorarlo. Y vamos a entrarle ya sea arroz o maíz por dentro y una tijera. En esta ocasión vamos a coger el cono para que nos va a servir como base. Lo decoramos. Lo untamos por aquí para que quede forrado. Vamos a recortar esta parte aquí porque está un poco más largo. En este caso vamos a usar una decoración ya sea para una niña. En esta ocasión, si lo quieren para un chico, pues entonces usarían el color azul. Entonces hacemos la base para que no se nos salga el arroz, que en esta ocasión le vamos a echar. Procedemos a cortar. Esta será nuestra base. Y la pegamos con pegamento, ya si tienen silicona o algo por el estilo. Entonces pegamos la base. A ver si. Entonces cuando pegamos, pegamos todo. Procedemos a dejar secar. Esta parte aquí. La pegamos bien. Lo pegamos bien. Que no se nos vaya a despegar. Usamos buen pegamento. Entonces echamos el arroz y vamos a sellarlo. Esta base por aquí, la pegamos. Vamos a pegar esta por acá arriba para entonces tener la forma del palo. En esta ocasión hicimos un palo más pequeño, pero si quieren uno más grande también es posible. Sacamos la hebra. Para entonces pasar a la decoración. Este será nuestro palo de lluvia. Ya que más o menos tenemos la forma del palo de lluvia, para hacer esto le ponemos una decoración a nuestro palo. Vamos a ponérselo aquí. Damos el adhesivo. Se me pegó. Y lo pegamos donde más nos convenga, que se vea más bonito. Déjame ver acá.
Entonces aquí tenemos nuestro palo de lluvia. Espero que les haya gustado y lo puedan poner en práctica. Los niños les va a encantar para jugar con él. Como suena. Aquí está nuestro palo de lluvia.